Minningar og hefðir eru eitt af því sem gera jólin svo jólaleg og falleg. Þennan ís gerði amma Þóra alltaf fyrir jólin og því hann jólaís í fjölskyldinu minni. Það mjög snjallt að gera ísinn vel fyrir jól þó hann sé reyndar snar einfaldur því það minkar stressið í undirbúningnum og það alltaf jákvætt. Ég nota alveg svakalega mikið gamlar uppskriftir frá mömmu og ömmu, þaulreyndar uppskriftir. En það sem ég geri að ég reyni að breyta þeim til betri vegar. Þá ég ekki að meina að ég geti gert þar eitthvað betri, heldur reyni ég að nota lífrænt hráefni, minnka sykurinn jafnvel og nota sætu sem að trufla blóðsykurinn minna. Og þetta sem sagt, eins og áður sagði, uppskrift frá ömmu Þóru og það eru tvö egg og ég nota hamingjusum svona landnámshænu egg og meiri segja sko, ég að fóstra landnámshænu hana Erlu Andrésínu sem mjög hress, fer út að leika sér og gerir ýmislegt, skal ég segja ykkur Hér ég með sykur sem ég langar að segja ykkur frá Þetta svo kallaður Palmíra með Ussulóni Jaggery með Ussulóni sykur og af honum bara alveg dásamlegt karmelu bragð og að því að ég nota hann þá þessi ömmu Þóru ís orðin að karmelu ís og málið að hann kemur úr svo kölluðu Palmíra pálmatriði sem segir ykkur væntanlega ekki mikið en hann inniheldur mikið af B-vítamínum eins og B6 og B12 sem mjög sérstakt og maður þarf minna af honum vegna þess að karmelubræði og sætabræði einhvern veginn svona, ég veit ekki hvað maður að segja, umfangsmikið þannig að þið gætu líka notað pálmasykur, það væri allt í lagi en nú ætla ég að þeyta þetta vel saman Ég blanda svo karmölu eggjablöndinni saman við rjóman og þá fer þetta heldur betur að líta girnilega út. Sjáðu þið, svona, svo hræri ég þetta bara svona varlega saman eða varlega og ekki varlega. Ég sit oftast svona kannski 10 dropa af karmölu stefíu líka og stefíamunnið svona bara græn og falleg jurt og blöðin hennar alveg dítísæt. En hún inniheldur engar hitaeiningar. Hækkar ekkert blóðsykurinn, skemmir ekki tennur, þannig að það oft gott að minnka sætu og nota stefi á móti og ég geri það mikið. En þetta náttúrulega svona jóla karmölu ís, þannig að maður vill bara hann sé sætur og góður. Hann á ekki að vera svona, þetta nú svolítið gott bara. Þetta á að vera bara, Og ég ætla að geyma þetta hér núna, af því að nú ætla ég að, þetta eitthvað sem þið þurfið ekki að gera, þetta skiptir ekki öllu máli. En morber eru svona eins og minna svolítið á karmölu, svona svolítið karmöluber og þau eru mjög rík til dæmis af andoxunarefnum, svona sem hjálpa við að halda manni unglegum og andoxunarefni líka styðja við heilbrigt ónæmiskerfi, þannig að maður sjaldan lasin, eða sjaldnar allavega og svo líka C-vítamín og járn sem dæmi. Og hellum við þeim bara út í svona hrærum þetta aðeins saman og síðan svona punkturinn yfir ið og það lífrænt dökkt karmelu súkkulaði og meira segi ég læt ekki alveg staðar numið þar ég nota 100 gramma því en svo nota ég líka smá af dökku súkkulaði og það nú bara smekksatriði hvað ég noti mikið ég kannski með 40-50 grömm og svo bara sneiði ég súkkulaði onni og það bara smekksatriði hvað maður vill hafa það smátt sneitt sjáðu fullt af súkkulaði svona og bara hræri ég þessu saman veitir að þið viti ekki hvað hann góður ég skal smakka hann fyrir ykkur getum við bara matskið sko þetta verður ekki betra ég nú pínu snillingur svona stundum allavega ég hugsa að amma væri bara
ótrúlega ánægð með mig. Hún var svo nýjungagjörn. Þetta hefði bara hentað henni vel. Hún hefði verið snögg að breyta þessu. Sko, þið megin nota hvernig form sem er. Mér finnst bara þægilegast að nota að amma var bara með þetta í einhverju svona. En það eru til alls konar falleg form til að setja þetta í. Nú ætla ég að setja hann í fristinn.